Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Bukan main dah. Nomor, asal gue pasangin keluar di tempat yang lain. Asal gue pasangin di tempat lain, keluar di tempat yang kagak gue pasangin. Aduh, keder dah gue. Assalamualaikum, Cing. Waalaikumsalam. Lah, ponakan encing ini. Ada apa botok kemari? Iya, Cing. Meme mau nginep di rumah encing. Soalnya lagi ada tugas skripsi kuliah tentang perkampungan sensasional. Buset, botok amat itu ya. Woi, Pamar, siapa itu? Bisa keles? Aki-aki bahasanya so gaul banget. Pakai bisa keles dikata. Ponakan gue nih, Bang, dari Cikampak. Lah, deket itu mah. Muka kusam amat ini ya. Pok, lu ada sabun payah apa? Mau bang cuci muka dulu ini, biar ada gantengan gua. Buset, ada no sabun umpakan, mau lu? Buset, dikata baju kali muka gua. Udah sini masuk, Neng. Itu ngomong-ngomong skripsi apaan, Neng? Enak kagak itu kalau dimakan pakai nasi? Ih, encing, dikira terasi kali. Norak banget sih. Udah, pokoknya encing gak paham. Ya udah, Mami masuk dulu ya. Dulu lah, Neng. Gue belum cuci muka. Pok, kira-kira gue cocok kagak, Pok, sama ponakan lu? Dasar aki-aki bu tanah. No, ngaca dulu no, di cermin ajaib. Buset, dikata penyihir kali gua. Lu mah bukan penyihir, tapi penyinyir. Udah ah, gue mau masak air dulu biar mateng. Lah, Mang, lu perasaan dari tadi kagak pulang-pulang lu. Lagi deketin Pomarni lu ya? Ntar gue bilangin Mang Sugiono lu. Buset, kalau ngomong sembarangan banget kayak muka lu. Gue lagi usaha ini dari tadi. Yaelah, paling juga nyari nomor togel lu. So tau lu, Ing, kayak ramalan cuaca. Mau mesen apa, Bang? Anu Neng, buset dah. Ini bidadari dari mana ya? Kopi Neng, sama rokok sebungkus. Kalian dah sama mie sakura sedunia, sama telur sepenuh cinta. Baru begitu aja udah gagap lu, Ing. Apalagi gue yang dari tadi. Buset dah, pantesan lu betah, Mang. Orang mah infoin kayak dari siang. Bener-bener dah, gigi palsu. Gua WA kagak dibales, sobat sibuk lu. Sorry Wer, maklum, ada yang lebih penting dibanding WA lu. Yah, kadal, awas lu minjem duit ya. Iya, kagak bakal gue minjem duit lu lagi. Oke, gue tandain lu. Pisang gorengnya, Bang, masih hangat. Subhanallah, Ing, tonjok gue, Ing. Aduh, gigi cula, beneran lu nonjoknya. Lah, kan lu yang nyuruh, Wer. Kopi hitam, Neng, jangan dikasih gula ya. Yang penting Neng jangan jauh-jauh. Soalnya kalau Neng jauh nanti kopinya pahit. Ah, bisa aja, Bang. Bang, itu bibirnya kenapa? Kok gede bener? Buset, negesin aja lu, Neng. Ini tuh bibir cetakan Manohara, Neng, yang bibirnya seksi banget. Bisa lihat lu ngelesnya, Wer. Kagak, Neng, itu emang bibir alami dari sononya. Jadi dulu waktu antrian bibir, dia dapat bibir sisaan, Neng, yang udah jatuh, terus keinjek-injek orang. Jadi begitu dah bibirnya, rada gede, Neng. Bacot lu, Ing. Udah, Neng, yang ada keluarin, gua borong. Kalau bisa, Neng, abang borong mau. Buset dah, main borong aja lu bibir ngembang. Hargai dong yang lebih tua. Tahu lu, Wer. Udah, Neng, sama abang aja, enak masih muda. Daripada sama yang tua, semburannya kurang kenceng, Neng. Udah gitu ntar ditinggal mati dia. Masih mending gue ngerasain tua. Lah lu kalau mati muda kagak ngerasain tua, ayo. Iya lu, Ing, parah lu. Udah, Neng, daripada sama dia hidup Neng ntar jadi belangsak, mendingan sama abang Doer, Neng, yang masa depannya terang. Dikata kandang ayam negeri kali gua, terang. Ih, abang kenapa jadi pada ribut sih? Lagian kan Neng masih kuliah, Bang. Masih fokus mau ngejar karir. Waduh, pakai putus lagi sendal gua. Nah, pas banget ada Doer sama Toing. Wer, minjem duit kek buat beli sendal. Ya, siluman ikan sepat nongol. Ganteng, minjem duit dong buat beli sendal. Buset, emang gua bebal lu pakai minta duit sama gua lu? Kau pakai paku aja udah sementara. Lagian biasanya juga nyeker lu. Pakai patu buat gua aja noh, Uk, di kandang ayam gua, daripada kagak pakai sendal lu. Ya ilah, tega-tega banget sih sama gua lu pada. Bang, Bang Kandar ya? Lah, siapa itu tahu nama asli gua? Lah, lu Meme ya? Iya, Bang. Ih, Bang Kandar masih punya teh kebo aja, Bang, kayak zaman SD. Lah, ini mah Jangan sampai hilang, Mei. Kasihan adik gua, nyari gua kagak ketemu kalau tompel gua hilang. Lu lagi ngapain, Mei? Mei lagi main, Bang. Lagi ada tugas kuliah. Oh iya, Bang Kandar, minta nomornya dong. Soalnya Mei nggak punya kontak orang di sini buat nemenin keliling kampung sensasional. Oh, siap. Abang sebutin ya. 0808 sampai besok 08. Kau, lu mau beli sendal apaan? Tinggal pilih nih. Mau yang swallow apa square? Terus aja lu, Wer. Lu mau ngopi kagak, Uk? Gue pesenin ya sama pisang goreng kalian. Wah, gue baru sadar kalau ada Kauk. Sini, Uk, kita depo, Uk. Tapi jual ayam gue dulu ya, ayo. Ah, tadi gue lu omelin, sekarang aja lu pada bayi-bayin gue. Itu nomor Mei ya, Bang. Jangan lupa disimpan. Oke, siap, Mei. Berharga banget ini nomor. Ayo ah, siapa cepat dia dapat. Wah, kak. Waduh, kudu gerak cepet ini mah. Lah, pokoknya gua harus dapat itu nomor. Ya, copot lagi aja sendal gua. Paku mana ya paku? Wah, ada karet tuh. Pakai karet aja dah. Woi, saudara. Nih, sendal udah gua beliin. Udah buang itu. Mal-malin gua aja lu. Buset dah, Duer udah main serobot aja. Jangan, Uk. Sendal dari gua aja nih, sendal gunung. Enak lu kalau mau jalan tinggi terus, Uk. Wah, gua demen nih. Sini, gua cobain atu-atu sendal lu. Uk, lu aus kagak, Uk? Uk, lu udah makan belum, Uk? Romana lemes banget lu, kayak orang habis diimpus. Pas benar, belum dua-duanya gua ing, Wer. Yaudah, gua beliin ya. Tenang, Uk, diam-diam lu di sini, gua cariin makanan. Indah bener dah hidup kalau begini. Wah, kak. Mei, kopi dong sayang. Apaan sih, Bang? Ada cowok Mei mau kemari. Jadi jangan panggil sayang ya, Bang. Tolong. Ya, dah lah. Hancur pisan hati gua sampai tembus ke pantat. Buset dah, senang banget lu, Mang. Gua lagi usaha mati-matian, lu pakai segala di sini. Wah, parah lu, Mang. Bersaing secara sehat dong. Kagak ada saing-saingan udah caranya. Tuh, lu kagak lihat memenya ada cowoknya. Malahan bermobil lagi. Aduh, jauh dah caranya kita levelnya. Yah, dialah. Lemes dah dengkul gua, Wer. Duit gua habis ini buat beli kauk sendal gunung sama nasi uduk. Sama ing, rugi dah gua. Gua agak mau tahu. Pokoknya kauk harus merasakan akibatnya, Wer. Iya, ing, gua juga agak mau rugi nih. Nih, Uk, minuman lo. Iya, Uk, nih makanan lo, Uk. Terima kasih, sahabat sensasionalku. Gua makan dulu ya. Buset, habis dah gigi gue ini pada pecah. Buset, mati dah gue ini. Ini air apaan, Wer? Makan toli bekas. Gimana, Uk? Makan nasi campur pasir. Ternyata makan nasi campur pasir enak juga ya. Bah, kak.